Tamo? Thangwi tongo, kakhum khojanani. Kakhum khojanani thangwi tongo. Naisidi ya. Jora aro danai. Kakhum dana. No bolong bolong hai khato. Lidi se ke phailaijak. Ko tamni design Nandita han, twima Nandita han. Haini tini jang kakhum mano. Norok nugwi manai chini kakhumuk rok bwswng bwswng man. Norok nai tongdi. Iko, oro ma khochana? O, iko ma khochana phiko twima. Asi waji. Iko, ayang saka bo thangpo, ayang. Iko naisidi, sijak ta phone, phone bai pura sijak na hwno. Twi bising twi burung re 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 kakhumuk rok naisigadi. Naisidi iko somkala kala. O ama iko naisidi. Iko somkala kala. O ama. Kakhumuk kolokma abo bangmani abo. Khojo phunukgo de. Khojo de. Kwbangma bwlasa. Omo ang daily phainai. Thung nasing do phung do. Ka sikamuk. Amo. Omo bol kainwi mano, ang kaisa man kana si hao, ang saka tong do se. Phalini na. Ni o ang tong thai phalin di. Ari, ang no khojamani. Kana sidi. Ma mana ta. Iko se mangala kha phaidrok kwtalo. Juta je bwskango ma, ma rung sukha comment khai sabai di norok. Bon juta bwskango khai timan bai ma tongkha. Omo khe ani juta le, ayang khi kai phekena khi di. Bono juta swnai si bwsang khajak bwswk twinya kwrwng comment khai sabai di norok bahai wngjakha. Bon juta rok. Belai tongthoksuko tini o amayo. Ma naisidi ko. Oh, ma. Bwsa. Mar khe mankha bwlasa. Kolok, kolok jabnang tana. Ma. Oh, ako toma kapi choko. Ako toma. Wacha. Amayo. Mama ain tha golok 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 yak yak goro. Mama bai kutulang nani. Apu chok no nai tongbai naisigadi chini video rok no. Chaya twi khe. Te nugwi manai norok. Tabuk suru siko prothom. Prothom o chwng manu khe naidi. Norok last o bahai khe nukno norok kwrwngwi tongbai di chwng bai. Nai khe. Vlog nainani bagwi chini video kaham kaham nainani bagwi. O de khocha kai ko swng mankha. Eko yang yarni rok twijak. Pungkha dek, omo khe dek pungkha, ko naisidi. Abo mankha. Ko naisidi. Ko, ko mo arang. Oro a phobjak tongkho tola o, yong nai si hinwi nya muthungwi ma rwkha oro. Dek thaisa kakha. Oro khe tabuk supungnai. Omo pungwi paikha. Tabuk omo pungkhe khe nogo sok thangsinai. Eng saka rok kwbangma tongkho. Chwng khojai pinai yang saka rogo. Naisidi bwswk mankha. Chwng swrapsa se khojako. Teibo khojanai chwng wayang aro romna hinwi tongo. Sari kayang teibo mwkhwtwng kholna hinwi tongo muitu rok. Belai tongthoksuka ang tini pa. Twima kotorma, rok ma romani, kakhumuk rok ma khojamani, sikamuk rok ma khojamani. Haiphano kakhumuk kiting kom se, kakhumuk borok, haiphano yang hwnkha hinkhe sikamuk mang kwbang ta. Kakhumuk kolok hwnbai ta. Ih, somkala kala nugwi tongkha bo jamung kumun hai, bo khojai phunuknai tabuk. Khojai tong ya. Khojai tong. Chwng kakhumuk khojamani dek pungkha, chwng nogo thangsinai, chwng ko khojana hinwi tongphano se manwi jaga kwrwikha, chwng dek kotorma twi himwi nai thangwi pungwi thangkha, swrapsa bai no. Mankha bwlasa. Mankha na, abo tongo. Be thangsa tola ni aro. Tola o ta. Dek thangwi pungkha. Omo ba phone bai chikon hengkha dek bwswk kotorma. Athuk phunuk di. Iko athuk. Chikon sa, o kotorma be thangkha, athuk kotor kotorma mani sengkar gana. Ko. Thangsinai, khosa baikha. Twima, chwng phaiphirani twima. Tha, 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 sinai. Nogo thana hinwi ongkhorlaima se, tei masa naisidi. Kwbangma nugwi thana se mungjaya kho. Dek thani se pungwi paikha nala, to phan tangwi tei phano obwi tongkho hwno, khojai tongkho hwno. Chidi. Tei bwswk haji. Omo kwkolo. Omo twima kotorma. Omo naisik twima o. Tak phunuknai. Dek thaini manjak phunukgano tongdi. Nogo thangsinai tabuk. Dek thaini sidi. Kotorma kotorma. Iko. Naisidi bwswk kotorma. Tola na kotorma. Nogo thangsinai. Chwng phailaijak haini hai bagan bagan tabuk. Chwng muitu kholna hinwi phai tongo. Iko muitu, naisidi, bagan bising bising muitu. Iko naisidi, kwbangma, iko. O muitu no kholainai tabuk. Iko. Iko yar kholwi tongo, naisidi. Iko bego kotorma twi laijak. Iko bego kotorma twi laijak chwng. Muitu kholainani. Ih, kayang hom hom, tei chuma phun kene, ih, abe muitu mang naisidi. Sijak taya hai tongkha ta. Ama. Bang la sa. Masa suka. Kwtal kwtal sim na di. Ma mo tansu bai bwswk thokno. Sa di bai sa bai tong nogo. Chainani. Khajung khajak khe phailaijak chwng tini naisidi. Kholai tonglaio. O ai mo tongo. Ang no chanchu bai songkhe thokjago. Ang khe kholya bongno di tiru mwrwgo ta. Ayang sa phai sa phaiya. Mar khe tan bwlaso. Sikam choba rok nangphuru mo no twlang bai yan te bwrwi phano. Piling piling khe tano mo. Sakwlwk sakwlwk sama haino thole thogo. Kotor rok thokya se aswk. Ha? Oh, kwbangma phu. Ma mayo. Tini kakmu bo khojaka, muitu bo tankha, tamo ma tei tam tam le mugui tong tongkho, kholnani. Amayo mar wngkha. Naisidi ko. Da na phini na phaimano chana hinkhe. Swmang na rohonai phaiya amtwi. Maya. Choli da tongkho, oi choli da tongkho ni. Ebo tongkho ayang kaham kaham kholi gina ko, bwsa bwsa mo haino thogo. Ma belai tongthok suka chwng tini. Ma nwngyai. Sorry, ang khe motok rok khorwi miya bag ma twi jao. Hi hoda kaya hai. Ko hom hom, tei yang khorwi ko kwbangma. Kwbangma ayang bag khara bagan hai ko. Tashi bahai khachi kamo. Bag twi. Ma ba. Wa ma yo bagan khotoma. Wa ma. Wa ma ma khachi khachi tong sibali ya. Kholi gina khachi tongo. Wa ma yo. Mo sara seng na ble. Nasi nagi di. Mo be ba muitu ma bagan. Nagi di ko hai ke. Mo nasi di. Ba muitu ma. Muitu ma mwsala kisa do. Guri oi. Guri ya guri thata oi to khai sinari hai wngkhe. Sari gama. Yang mwsala tongo. Gop gre. Norok. Naisidi muitu kholna hinkhe swngbai contact khaidi. Nana na khaidi hinya. Tabuk Chaitra mas rogo muitu manthokya, tamo hwnmale tabuk Chaitra mas ni bagwi watwi pantwi kwrwini bagwi muitu manthokya, haiphano chwng tini muitu kholna phai manwi belai tongthokha. Be kotorma to ang bo. Mui tongkha. Mai bo tai khe chai phaikhe na, bohok phati di phati khe bohok pethuk wng tongkha. Ani bo pethuk wng tongkha tini. Chai phaijak tok bahan, godok mungsa tongo. Waikre mosideng, phantok mosideng, kakumuk mosideng bazar, hinkhe ba tamo bang yang sinai hini. Denta mui borok, abo bo aluk bai rijak. Maha bohok kotorma wng sukha ko nai di. Chalai sukha kwchwng khe. Ya, ya tongle mai tin bar nakha, ang hinkhe wai nakha. Abo bon bohok tei chwng sukha. Wanjwng oro bo yar kor khai tei khorang yachagwi tong kobor hai khe. Mo kobor si kobor. Wanjwng oro nungo phani bo bai khe oi nunu. Kasi bwsai chwk khe. Dong ino mo bo. Oi le hini pai khe tong den. Nai, nai. Bwsaino kwmajagwi swng pai. Tamo, tamo, tei saka di. Koso. Do saka di. Koso rao. Koso rao. Koso katasi. Nukha da? Sami nai hino. Ami jongle mukhe teru tunu aise. Nukha da man mukti. Wansa kok bwswk kwrwngma. Koso hwnwi di mano. Aw. Norok hai wansuk kok maliya ang le. Naisi mo ba ha hu salai asuk asuk betha asuk kholka. Khol chukang chidi. Bo tong thujak chukha tini kakumuk rok khosa. Mama song phajeng ke khole ne rose riba. Tong thujak chukha bo. Bo to chwng thana naikha. Mane kwbangma to tongo, haiphano kwbang kholya tamo hwnmale chajak glak si. Wngkha belai wngthongo. Nai mo tamo hwno nai khe di kuna sa asi sitra mani. Omo do. Nai nai gla. Tamo hwno omo sitra ma. Totra moto ke moto tongmo. Ang chaya mono magna phano. Bon busu tho. Iko. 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 Sindai butang khai khai khai. Koi koi koro ama sa koro. Iko ko ko. Sitra mano. Sijak ya, kakum khai. Sidi ko ma ka kwbangma. Puthi rok nai si hoi bai khe to. Chadi ang bo tesa. Ang no chaya, chana chana muchungo. Ha malai kha ble na. Muitu bag thainwi ko, mo kotorma kotorma, bal bal bul kwrwi. Koro bo. Ha, tini khe chabai le mo den bazar thang phai phato tong tong. Sinai khe phantok bai thongnai. Chop sini.